Bulik bagawi ulah dua kali sehari itu pang. Rutin aku dua kali sehari. Setahun. Nah, imbah itu mencoba menampaiakan muha. Oh, jadi setahun sebelum itu kada batampai muha? Kada batampai muha. Batampai beca aja nih lah. Ya, lain jalan, jalan. Oh, jalan. Jadi di ban kita. Itu di mana tuh nang 5.000-an tuh, apa di Facebook atau Instagram atau apa? Di TikTok. Di TikTok. Jadi TikTok aja pertama tuh. Oh, di TikTok pertama. Jadi ibaratnya diulah situ sampai 5.000 lebih, cubaan batampai muha. Imbah batampai muha, ibaratnya ujar urang bajualan tuh kada payu muha aku nih. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Batamuan pulang lawan ulun Pakacil Didin. Apa habar pian? Kula, mamarina, wan dangsanak barataan. Mudah-mudahan sehat walafiat lah. Nang lagi garing, mudah-mudahan lakas ampih, lakas wigas. Nah, nang lagi bausaha, bagawi, bahuma, badagang, ataupun ekonomi lainnya. Nah, kegiatan ekonomi apapun, mudah-mudahan barajakian haja kita barataan. Nah, kamana kita belalah hari ini? Nah, ulun hari ini ada di Kota Kapuas. Nah, tampulu di Kota Kapuas, ulun hari ini handak bajanguk lawan kula. Nah, bubuhan pian nang urang Kapuas jangan mangaku urang Kapuas kalau kada tahu lawan kula ulun nang saikung ini. Nah. Mantap. Nah, ini kula kita nang saikung ini pokoknya di Kapuas hari ini terkenal banar sudah. Nah, kita bajanguk kula lawan Kai Tuha. Siap. Apa habar, Pian? Alhamdulillah sehat walafiat. Nah. Sebelum kita bajanguk lawan sidin, baparekesahan lawan sidin, kita mendangarakan pantun sidin. Nah, biasanya sidin ini kan di media sosial selalu bepantun. Nah, pantun dulu lah sebuah. Bapantun dahulu lah. Iya. Weh lah. Kakalayan ampah kakiton. Singgah satumat handaklah makan. Amun pian maminta pantun, aku bahimat maulahakan. Nah. Sebuting ada. Sabuting aja, kaina dulu. Kaina panutupan kita pulang. Iya, nah. Pantun sidin. Nah, bahimat sidin maulahakan pantun. Bapikirakan kalau tadi. Iya. Nah, itu. Nah, jadi kita hari ini bajanguk kula lawan sidin lah. Jadi bajanguk kula ini kita handak tahu. Nah, Iya. Apa garang sidin jadi nang viral banar wahini di Kapuas sampai ke Banjar-Banjar viral sidin. Iya. Nah, jadi Kai Tuha nih, nah, sebelum kita anu, apa nih, jadi pian ini awal-awalnya mengonten atau misalnya awal-awalnya viral tuh kayak apa nih kisahnya? Nah, amun inya artinya kaya kahidupanku pang leh. Kahidupanku nang artinya awal-awal. Karena ulih di situ handak tahu, ya tabuka ai nah. Cuman artinya kada nang disengaja, ibaratnya kada disengaja itu maksudnya kaya ngaran gawian mambica. Jadi mambica nih kadada tarikan sakali ini sehari, ibarat sehari ini sakakali, ibaratnya tarikan dua kali, ya anggaplah paling banyak tuh tiga kali. Amun inya 10, 10, 30 aja tiga kali sehari tuh. Iya, iya. Amunnya dapat 20, 60. Amun 60 kada bilang wahini ya tahu saurang. Nah, kaya itu. Jadi gara-gara nang artinya kada tapi ada tarikan, manuntun HP. Nah, jadi di HP ini taitihi artinya kuntin urang. Kuntin ini kan kai-kai, nini, kaki-kaki, nini-nini menghasilkan uang. Nah, jadi mungkin apa, terinspirasi di situ. Ujar urang tuh terinspirasi, mun bahasa kita tuh artinya kawa dicontoh. Iya. Nah, jadi liati asa banaran kah kada kah bahasa kita tuh kan. Cicubaan pang artinya habisakan menonton. Imbah habis menonton tuh, oh, dasar banaran nih, ibaratnya masuk akal kan mun bahasa kita Banjar nih, mun kada masuk logika asa kada yakin jua. Jadi asa masuk logika, asa masuk akal jua. Cicubaan maliati artinya bila inya artinya bisa maumpati bahasil. Coba ai ulah jua umpati nang di YouTube. Imbah umpati, tuntung maumpati, anggaplah 2 hari lah artinya maulah nang artinya maumpati urang artinya akunnya, sagala aplikasinya dapat. Jadi bacucubaan mulai di situ. Tapi lawas jua pang satahunan kadada mahasilakan, kadada, kada viral lah ibaratnya kaytu nah. Jadi lanjut ai artinya, kanapa mati artinya lanjut tarus? Samangatnya tuh memang samangat tuh kada jua mun terlalu samangat banar, cuma artinya lanjut apa jar kita tuh sakadar alor sambil mambica, sambil baulah kuntin, sambil mambica, sambil baulah kuntin. Itu ai, kada nang bakurinah, oh aku baulah kuntin supaya dapat hasil, kada. Jadi bila inya handak tulak bagawi, andak dibica HP, ulah ibaratnya pamandangan atau jalan. Kena bulik bagawi ulah dua kali sehari itu pang. Rutin aku dua kali sehari. Setahun. Nah, imbah itu mencoba menampaiakan muha. Oh, jadi setahun sebelum itu kada batampai muha? Kada batampai muha. Batampai beca aja nih lah. Ya, lain jalan, jalan. Oh, jalan. Jadi diandak HP di atas beca. Jadi jalan yang diulah konten modelnya kan, ya. Video jalan aja kaytu nah. Diisi lawan apa ngarannya? Suara-suara yang bermanfaat lah rasanya tuh. Maksud bermanfaat tuh kan ibaratnya kayak tanaman, tumbuhan, ibaratnya nang pengobatan misalnya, atau pokoknya ada manfaatnya gitu kan. Ya, motivasi gitu. Iya, iya, kayak motivasi kan artinya. Pokoknya artinya sedapat mungkin ada manfaatnya nang pertama tuh. Tadapat artinya pengikut 5.000-an ke atas. Nah, dari situ cucubaan kita. Itu di mana tuh nang 5.000-an tuh, apa di Facebook atau Instagram atau apa? Di TikTok. Di TikTok. Jadi TikTok aja pertama tuh. Oh, di TikTok pertama. Jadi ibaratnya diulah situ sampai 5.000 lebih, cubaan batampai muha. Imbah batampai muha, ibaratnya ujar urang bajualan tuh kada payu muha aku nih. Nah, jadi pajah. Imbah pajah tuh ampih, ampih maksudnya tuh ampih kada lagi menampaiakan muha. Andak pulang nang kaya awal tadi, ibaratnya jalan, baandak di atas beca jalan atau duduk sambil santai, pemandangan ku kamera, isi nang artinya kaya motivasi nang artinya bermanfaat tadi pang kisahnya kan, ibaratnya kaya salawat atau artinya amalan, ibaratnya ku isi-isi itu tetambaian tuh. Palanjut haja masih naik. Habis tu maulah pulang mandangar urang pina tumbur di kampung kami tuh. Tumbur kisah kakuyangan, maulah konten. Nah, ai aku kada suah melihat kuyang, padahal handak nah di mana ada kuyangnya. Timbul viral. Oh. Nah, viralnya di anu urang. Jadi kada tahu jua, cuma ada urang, "Ai amang viral, amang viral, amang viral," aja. Aku kada percaya tetambaian tuh. Nah, tapi 2-3 hari ujar asa penasaran hati nih. Takuni urang di mana viral, bah ujar berdusta aja, kada tahu ujar kaya itu han. Jadi udah ai lihatakan pulang model kaya di anu jar urang tuh bahasa kita tuh dipahawai gitu nah, dipahawai urang kita nih bepadah kada tahu. Isuk harinya katiga ampat hari kah, takuni ai bubujuran. Bah, pian ni pura-pura jar kada tahu, kada viral apa, pura-pura kada tahu jar viral jar kaya itu. Jadi napa gerang jarku, bujuran jar viral di mana gerang jarku, di Facebook. Nah, jadi asa penasaran ku carii di Facebook. Dah ku cari di Facebook kada tadapat. Isuk hari ku buliki pulang urang manakuni nang viral tadi, di mana gerang viralnya, di Facebook, apa gerang viralnya, kuyang jar. Nah, ku cari itu dasar banyak urang menonton. Nah, kaya itu. Imbah penonton banyak ku masuki, aku beisi jua Facebook nih kan, ada Facebook jua, TikTok ada. Ku masuki, oh ampunnya jar urang. Nah, ngini kah amangnya nang viral aja. Nah, kaya itu. Jadi urang tahu lawan aku dari situ. Jadi tarima kasih pang jua nang mamiralakan. Artinya pertama mamiralakan aku, artinya tarima kasih lah kaya itu han, gara-gara bubuhan ikam. Nang mamirakan nang anu tuh urang Kapuas jua kah, urang mana tuh? Urang Kapuas jua. Cuman mamiralakan di Facebook. Aku beisi akun TikTok, cuman nang diviralnya di Facebook. Oh, iya. Nah, kaya itu. Jadi gara-gara buhannya tuh aku viral. Alhamdulillah wahini artinya tanyaman lah. Nah, Mulai dikenal lah ya. Mulai dikenal kaya itu kan. Jadi ibaratnya amun hudah mulai nang anu nih, ada jua urang kadang-kadang mandii, "Mang, antarakan." Nah, jadi hasilku dari ibaratnya, dari nang ibaratnya kaya anggaplah viral, anggaplah aja pang kaya itu nah, ada terkenal, ada urang mandii, "Mang, minta nomor, ulun minta tukarakan ini," kutukarakan. Kan wahini main anu, duit angin, duit angin maksudnya TF-TF kan, nah itu. Jadi, "Mang, tukarakan ini," kutukarakan, upahnya sekian han. Ada jua, "Mang, ambili ulun di anu." Nah, kaya itu. Gara-gara ibaratnya itu asalnya tuh kan urang kadada kaya itu. Soalnya mun wahini kadada lagi tapian urang bebica. Paling-paling barang, urang nitipakan barang atau minta tukarakan barang kaya itulah. Nah, jadi anu nih pang, ngaran akun nih pang kenapa jadi Kai Tuha tadi? Kalau ngaran pian sebujurnya siapa? Kenapa jadi maulah akun ngaran Kai Tuha kaya itu nah? Nah, jadi amun hadang dulu lah, amang inum dulu nah. Minum, sambil nah, bapandir tarus. Jadi karing jar urang tuh anu. Nah, kita minum dulu. Minum. Sebelum berkisah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Nah, jadi amun artinya asalnya jadi Kai Tuha tuh, nang pertama aku beisi akun Mang Bica lah. Mang Bica. Akun TikTok nih Mang Bica. Jadi imbah nang lantaran urang model kaya tahuan di akun nih ibaratnya tahu lawan Amang Bica. Jadi Amang Bica amun anak muda nang Amang Bica, kalau nang dewasa ibaratnya nang urang tuha tuh Kaya itu ha wahini tahunya. Jadi imbah terkenal di abarnya akun TikTok Mang Bica, jadi urang nih ada nang betakun tetanggaan nih, nang artinya menegur anaknya. Anaknya nih halus, aku anggap cucu aja jua, ibaratnya sudah becucu nih kan. Jadi ujar mamanya tadi, kenapa pian menganu anaknya nih, melajari anaknya, kenapa pian mengiau kai itu Amang Bica? Nah, jadi singgah aku nih. Nah, ujarku biar haja inya mengiau kai, karena aku nih memang sudah becucu jua, kada apa-apa dikiau kai. Eh, kalu ai jar mamanya, artinya kaina pian sangit. Kada jarku, aman, sudah becucu jua jarku kaya itu han. Jadi kiau aja kai. Nah, kaya itu, oh kada apa-apa ai lah jar urang. Jadi urang kan kalau pina artinya aku sangit, jadi anaknya nih ditagurnya kaya itu kan. Kada apa-apa jarku, kiau aja kai. Nah, jadi dari situ pulang, oh artinya urang dasar aku nih kai, baik aku maulah akun ha. Nah, maulah akun lalu kai di Facebook nih. Kanapa jar kada sama lawan TikTok, lawan Facebook? Karena kisahnya tadi gara-garanya artinya urang mengiau kai nang kakanakan tadi, mamanya managur. Jadi supaya artinya padahal asal muasal tuh handak Mang Bica jua. Bica jua. Cuman gara-gara ditagur anaknya mengiau kai supaya artinya aku nih ibaratnya urang tahu sudah bacucu jua, artinya kai kada apa-apa dikiau. Nah, kaya itu. Ulah akun sebutingnya tuh kai. Nah, di Facebook. Amun TikTok tatap Mang Bica, kalau di Facebook Kai Tuha. Instagram? Instagram Kai Tuha jua. Kai Tuha. Nah, artinya kan selama pian nang terkena ini tadi, ulun lihat jua banyak sudah nih istilah nang bahasa kakanakan ini endorse ya kan? Ya, iya, endorse, ya. Ya. Nah, ini artinya ada suka dukanya jua nang menyuting apa, kaya apa nih? Nah, anu perja kisah ada kan kisah nang kaya apa harta menyuting kisah, artinya kisah dukanya kah, kisah senangnya, kisah nang lucunya kah, ada kan? Oh, kalau itu tuh kita ngarannya artinya apa jar urang bahasa gaulnya tuh konten kreator. Iya, nah, konten kreator. Itu tuh pasti pang ada. Nang terutama aku dahulu lah, amun urang kada tahu. Amun nang aku nih ibaratnya amun sukanya dahulu lah. Nah, amun sukanya nih nang pertama bilanya disuruh urang atau di-endorse ngarannya. Mun urang disuruh menyuruh me-endorse makanan, nang pasti dapat makan. Wuh, sanang banar. Kenyang sudah. Karena kaya amang nih jarang ke rumah makan. Nah, ibaratnya tamakan nang ganal-ganal atau iwak bepanggang, haruan panggang. Wah, jarang kita sesuai kondisi. Mun Mang Bica naik ke rumah makan misalnya, makan nang panggang-panggang, oh, 100.000 habis kada hadapan, kada sanggup. Nah, kaya itu. Kada usah 150.000, kada sanggup, baik nukar baras. Nah, itu minta maaf pang ibaratnya leh. Artinya kan logika nih. Nah, itu sanangnya. Cuma amun artinya dukanya tuh hampir kadada pang. Cuman ibaratnya amun kaya semacam apa ngarannya, kaya ada di hati itu rasa-rasa biasalah kaya itulah ibaratnya. Ada aja pang. Kadang-kadang kita men-shoot urang tuh, "Bang, bang, jangan di-shoot ulun." Nah, jadi kita tuh kan rasa kada nyaman pang, cuman amun duka kada jua pang artinya. Artinya urang, amun kita membuat urang kan kita maulah urang kaciwa. Nah, jadi kadang-kadang amang tuh, amang ai ngarannya leh ya. Jadi aku nih kada wani mun kada betakun dahulu lawan urang, parmisi, artinya, "Bulihlah pian masuk konten amang?" Nya kan amang terkenal amang kaya itu han. Jadi, "Bulih mang ai," ada saikung, "Jangan mang ai, jangan." Nah, kada jadi, jadi kaya itu. Jadi ibaratnya kaya semacam duka kada jua, cuman semacam artinya harus berhati-hati lah bagi aku kaya itu kan. Amun dukanya kayanya kadada pang. Cuman amun artinya mun bahasa gaul apa ngarannya, apa itu, bullying-bullying apa? Dibullying, dibullying kan? Bullying, bullying ah. Nah, itu kadada, aman aja, aman aja ya. Artinya sedikit-sedikit kaya itu aja kan. Memang kadang-kadang ada, jar, semantang ibaratnya misalnya sudah viral, sakahandak kadada, kadada, aman aja, paling-paling kaya itu tadi kan, ibarat apa ngarannya tadi. Mun kada beparamisi kita kadang-kadang urang supan lah bahasa urang tuh kan, mun nang kaya ibaratnya urang tuha atau anak muda, anak-anak remaja nang belum artinya tahu di sosmed, inya dasar supan ditampaiakan muha, jadi gitu, "Mang, jangan, jangan, mang." Nah, kaya itu aja. Kalau dukanya kayanya tipis banar lah. Nah, jadi kalau kawanan pian nang istilahnya nang hari ini sama-sama membaca lah. Ya. Nah, kaya apa melihat pian hari ini nih? Maksudnya melihat di sisi mananya? Kada, artinya mana kada, tapi ada lagi nih di pangkalan nah, amang nih pinanya mengonten kah nah. Iya, iya, kaya itu pang. Jadi amun kawan tuh ibaratnya bila inya aku kadada di pangkalan, ada nang betakun, "Mana Amang Bica?" Inya kan terkenal Amang Bica aja kan. "Mana Amang Bica?" Ah, inya paling anu, apa ngarannya, live. Nah, urang menyambat live bila aku promosi itu kan atau endorse itu kan buhannya tahunya kan urang tuha kan, kawanku sama udah tuha. Inya live. Nah, di warung manakah? Nah, kaya itu. Jadi bila inya aku kadada dipadahakan buhannya, Aku nih lep. Lep. Nah, kan orang bahasanya lep aja, bubuhan kawan tuh kan nya kada tapi artinya gaul banar masalah sosmed nih. Jadi bila aku kadada artinya lep kah jar. Nah, kaya itu. Jadi ibaratnya bila aku ada kaya biasa ai artinya apa sunda gurau bahasa kita tuh, nah bagagayaan, bila aku kadada ada nang mencari dipadahakan buhannya lep, padahal aku paling bangkut nih, paling bangkut menunggu urang, misalnya kan dicartir urang, nah, kaya itu. Tapi bilanya kadada buhannya madahakan lep aja buhannya. Lagi lep urangnya nih lah. Iya, lagi lep aja kaya itu. Berapa tahun kalau sudah pian membeca di Kapuas nih? Kalau membeca lumayan pang, lawas sekitaran 18 tahunan. Oh, lawas ya berarti. Tapi selama 18 tahun tuh kaya apa yu lah. Nah, ya, kalau membeca ini banyak suka dukanya. Iya, iya, iya. Kisah membeca tuh. Nah, mun suka dukanya tuh, nang pasti mun sukanya tuh kan bila banyak dapat tarikan suka ya lah. Iya. Nah, itu kalau dukanya tuh kan ngarannya beusaha, beusaha napa aja ya lo, pasti ada ibaratnya dukanya. Maksud dukanya tuh ibaratnya apa ngarannya, seluk beluknya tuh maksudnya kaya tabalik membeca nih kan, atau tagipak urang, tagipak motor. Nah, itu dukanya. Kadang-kadang misalnya tagipak motor urang, urang minta ganti. Ganti rugi misalnya. Cuman alhamdulillah kada biasa pang artinya tagipak motor urang, urang minta ganti rugi. Amun biasa tagipak biasa. Nah, cuma artinya tagipak nang kada merusak jua. Ya, ibaratnya belakangnya kah, apa ngarannya, spakbor kah. Ya. Nah, itu aman haja, kada betahan nang licet-licet anu. Biasa aja pang nang kaya itu, kada sakali dua lah ibaratnya kaya itu. Karena Kalau tabalik? Kalau tabalik biasa jua. Iya. Kada sakali dua tuh. Nah, Nah, kalau tabalik tuh biasanya mengganti kah barang urang atau kaya apa? Kada, kada. Aman. Soalnya yang kubawa nih sudah artinya aku kaya langganan di toko nih. Aman lah, maksud aman tuh kan yang kubawa nih barang anti pecah. Nah, kaya beras ibaratnya tuh kan anti pecah tuh sudah bakarung tuh kan aman haja mun gugur tabalik tuh. Kecuali ibaratnya nang model kaya takait bujur, ibaratnya keluar jua sedikit haja kaya itu nah, masih kada perlu mengganti. Nah, lain hintalo nang dibawa. Nah, mun hintalo tuh hancur kita. Iya. Nah, kalau bubulikan nang endorsean tadi, selain urang Kapuas, adalah di luar dari Kapuas atau misalnya di ka Palangkaraya atau ka Banjar atau ka mana nang endorse pian nih? Kalau kebanyakannya Kapuas pang, cuman Kapuas. Ada biasa sekali, dua kali, dua kali. Gitu. Tapi urang Kapuas jua asalnya, artinya yang di Jembatan Basit, habis itu yang urang Banjar asli itu kan di mana ngarannya? Ya, Bundaran Pal 17 itu apa ngarannya? Ah, ya, Bundaran Pal 17. Ya. Ke sana apa? Gambut, Gambut. Gambut. Nah, jadi arah ke situ. Biasa sekali. Nah, itu nang asli urang Banjar. Kalau yang Jembatan Basit itu urang Kapuas, cuman buka cabang di Banjar. Nah, itu. Oh. Dua kali pang keluar. Amun handak ka Palangka, urang kajauhan. Ada ai nang model kaya betakun, kada sanggup. Oh, maksud kada sanggup tuh, nang pertama jauh, Ya. nang kedua urang kada purun jua mendatangi, aku kada tahu kisahnya. Iya. Lain urang beisi mobil mendatangi, nyaman. Nah, itu. Nah, ada pang nang betakun, "Mang, apabila ka Palangka, kanapa gerang?" jarku kan bener-bener. "Nyaman mampromokan warung ulun, kadada, kadada anunya lagi ka Palangka," jarku, kadada, ibaratnya kadada jalurnya sampai ke situ. Nah, mun bakurinah kan beda jua kita. Jadi urang tuh cakaya bersalajur-salajur jar urang, bisa. Nah. Jadi Nah, kalau istilahnya nih, nang mohon maaf, nang ibarat endorsean ini kira-kira, kalau boleh tahu nih ya, kira-kira sebulan tuh berapa dapat pian? Kira-kira aja nih. Iya, ya. Kalau endorsean nih kayaknya paling sabulan tuh kada mesti pang lah ibaratnya. Kadang inya hanyar aja jua, hanyar berapa bulan nang artinya urang pina tahu nih kan. Paling-paling ya anggaplah kabarnya nang 600 tiga kali sebulan misalnya kan ibaratnya, atau empat kali sebulan misalnya, 500, 600 lah ibaratnya, kaya itu aku kurang lebih. Masih ibaratnya mun wayah ini begeganalan mambica, kada pang aku nang pembanyaknya kulihan mambica. Nggih, nggih. Bisa artinya masih banyak mambica hasil sabulan. Iya. Kanapa mati hasil banyak mambica? Karena aku kada mambica. Nah, aku umpat di toko bagawi lawan urang. Jadi aku gaji itu bukan gaji tetap. Jadi bila aku baangkut di toko misalnya 10 kali, kali 5.000, berarti aku 50.000. Iya. Nah, kaya itu. Tiap hari, nah itu. Jadi kan anggaplah tabanyak mambica. Kada jua pang mun banyak mun mendapat misalnya sajuta sakali mambica kok, kada ada pang. Cuma artinya mun ibaratnya aku menarik 10 kali, kali 5.000, 50. Nah itu. Jadi kan tabanyak mambica. Kali ibaratnya misalnya kan sebulan berarti tangah 2 juta. Tangah 2 juta. Nah, itu kalau ibaratnya kaya Maindus tadi anggaplah ya 500, 600 lah sebulan. Untuk sementara, tahu pang kaina. Mudah-mudahan eh. Iya. Kan seiring perjalanan waktu ini, seiring viralnya kan. Iya, iya. Iya, mudah-mudahan lah. Nah, kalau anu pang istilahnya nang pejabat atau pemerintah daerah ada nang handak maendorse, mamakai-makai pian, nah, adalah belum sudah? Untuk sementara belum ada pang. Belum ada lah. Cuman amun model kaya betakun-takun tuh ada pang. Kaya dari kantor-kantor, amun pejabat lain pang ya, ya. Untuk dinas, kedinasan kah ngarannya kantornya, ya. Mungkin kalau misalnya dinas pariwisata kah supaya mempromosikan wisata kabupaten, ya, kalau nah, dinas pendidikan misalnya apa, ya, tadi sekolah-sekolahan belum ada lah. Ya. Nah. Amun belum ada pang aku mempromokan, cuman untuk kalau betakun-takun, apa jarang bahasa Indonesia bertanya-tanya, memang ada pang sudah, cuman artinya belum ada lah kaya itu yang terlaksana kaya itu kan, yang terjadi kadada. Jadi mun betakun-takun haja memang ada pang sudah artinya. Bang, mun seandainya jar mempromokan kantor kami kaya apa, boleh aja jar kok kaya itu kan. Jadi ada aja pang nang betakun-takun sudah, cuman untuk nang artinya terjadi videonya belum ada. Belum. Nah, selama ini banyak apa nih nang mempromosikan makanan kan nang paling banyak, warung? Kayaknya nang pina tabanyak tuh makanan pang. Nang pina tarami. Nah, amun selain makanan tuh ada jua pang, cuman kaya urang model kaya jurusan aku nih, urang katuju menonton di aku nih makanan. Nah, daerah Kapuas nih katuju bila aku mempromokan makanan, kayaknya banyak nang support kah bahasa gaulnya tuh kan. Artinya amun bahasa kita nih banyak nang katuju menonton. Nah, kaya itu. Amun inya biar yang selain itu tuh kaya ya banyak jua pang lah, cuma artinya kaya lebih banyaknya makanan. Karena jar bubuhan nang anu nih, aku katuju mang ai melihat pian mempromokan makanan, soalnya aku bila kada suah melihat pian, aku handak merasai. Nah, kaya itu. Apa ngarannya, tadi apa nahan ya kalau kada ingat. Jangan. Nah, sama-sama makanan lah. Jadi, nah, selama pian berjalan membeca pasti ada nang kenal pian, ah, amang ya, itu tuh berarti rancak banar sudah lah. Iya, itu rancak banar udah sampai artinya anak muda, banyak kan anak muda pang, amun sudah urang nang tuha ni kan artinya urang walaupun tahu sakadar basa-basi menagur biasa aja. Cuman kalau dari diritan anak-anak, apa, remaja dewasa tuh kebanyakannya menagur. Cuman sabuting jua harapanku nih lawan bubuhannya nang artinya nang menagur, nang menagur artinya remaja dewasa nih menagur amang nih jangan tapaling-paling. Maksud tapaling-paling tuh jangan, fokusnya tetap ke tengah jalan. Jangan bepaling mencangangi aku. Bukannya aku kada hakun ditagur, itu membahayakan inya. Nah, jadi artinya ya bakandaraan. Sambil bakandaraan tuh menagur amang kaya itu aja. Jangan sampai tapaling-paling kaya itu kan. Mun tapaling-paling nih dirinya saurang jua artinya lawan urang. Jadi harus hati-hati fokus ke jalan kaya itu nah. Itu nang harapanku tuh nah menagur, bukannya aku kada hakun, hakun ja senang banar ditagur. Iya, iya. Cuman artinya jangan sampai hilang fokus. Nah, itu banyak pang anak-anakan bahasa aku lah. Itu, Mang, kalau menagur tapaling-paling itu sedapat mungkin tuh harus fokus gitu. Kalau ibu-ibu, nah, ibu-ibu ini biasanya mah katuju banar melihat urang lagi katuju amang tuh, iya, viral tuh, nah, tuh berarti rancak ibu-ibu lah. Rancak jua. Cuman kalau ibu-ibu ini kan artinya sudah anggap dewasa, apa ngarannya, pemikiran tuh kan pemikiran dewasa, orang tuha ngarannya. Jadi sakadar itu managurnya sakadar liwat kaya kita, Mang, sudah liwat, kada, artinya kada mangulih bahasa kita Banjar tuh kan. Jadi artinya tetap fokus ke muka. Nang lain anak muda remaja tadi, inya mangulih managur tuh harus artinya betatap muka. Nah, itu amun kaya ibu-ibu, kaya artinya bunda-bunda, itu kan managur, "Mang," kita kada melihat muhanya, ini sakadar besuara haja. Nang handak bafoto, pakai apa? Nang handak bafoto artinya ada haja, ada haja pang. Cuma mun handak bafoto, mun ibu-ibu, amun kawa jangan. Karena amun kakanakan tuh biasa aja. Soalnya amun ibu-ibu tuh kita kan ibu-ibu beisi laki, aku beisi bini. Nah, itu. Jadi jangan, sedapat mungkin tuh jangan. Nah, lain kita artinya kaya maulah konten, naik promo banyak itu kan masih bida itu kan. Nah, ibarat urang banyak misalnya, iya, kada masalah itu. Amun pacang artinya satu dua, satu dua itu jangan, jangan. Nah, makanya itu salah satu risiko jadi urang terkenal. Nah, itu tetap kutulak. Jujur aja aku kutulak. Artinya ada beberapa sudah. Artinya minta maaf aja kaya itu nah. Artinya mun artinya menonton artinya kaya itu nah. Amang bapandir aku minta maaf. Jadi artinya kita menjaga satu sama lain. Nah, bahasa anu tuh, bahasa anunya menjaga keanuan kita tuh nah. Apa, privat kita aja apa ngarannya tuh bahasa anu tuh. Bahasa gaulnya kada mengerti ya, pokoknya artinya saling menjaga keanuan kita. Nah, jadilah dangsanak kula lawan mamarina berataan. Sidin ini ada, kalau akun di Facebook, sidin Kai Tuha ngarannya. Tapi kalau di Instagram lawan di TikTok itu Mang Beca ngarannya, Mang lah. Mang Beca. Jadi Instagram Kai Tuha lawan Facebook Kai Tuha dua. Ke Instagram dan Facebook itu Kai Tuha, di TikTok itu Mang Beca. Jadi tolong di-follow dan di-subscribe kah jar orang wahini. Iya, terima kasih. Supaya anu tuh bertambah jua nang menonton sidin kan. Iya. Harapan kita kan kada warga Kabupaten Kapuas saja, tapi Banjarmasin jua, Kalimantan Selatan lawan Kalimantan Tengah, bahkan mungkin urang-urang Banjar di provinsi lain ya kan, kayak di Jakarta, di Tambilahan, di Kuala Tungkal, di Serdang Badagai, Asahan, atau mun di Malaysia kah urang Banjar. Pokoknya sidin ini asli urang Banjar jua gitu nah. Jadi bahasa sidin di konten jua bahasa Banjar. Nah, rancak bapantun ya kah. Artinya urang Barabai kah sidin ni ya kah. Nah, Ya, Barabai asli. Nah, Barabai asli aja. Nah, tapi kan Di Pamangkih. Di Pamangkih. Nah, Pamangkih itu artinya kalau urang nang biasa pesantren pasti tahu, ya kah? Iya. Nah, Biarpun urang luar Kalimantan, banyak ka Pamangkih itu. Cuman kada asli Pamangkihnya bujur. Di ka sana sedikit, tapi tetap Pamangkih, Binjai Pamangkih. Binjai. Wayah ini itu ya, Mas ya, bulanang tuh ya Binjai Pamangkih kaytu nah. Artinya bila sampai di Pantai Hambawang belok kiri. Iya. Arah ke Amuntai itu sudah tuh. Wah, kada jauh. Itulah. Jadi asal pian tahu. Jadi karena nah, jangan lagi betakun urang mana sidin tuh. Nah, ini. Iya. Ini sudah terjawab mulai dari Barabai sampai ke Kapuas terjawab. Nah. Kami ini dudukan di taman nih, nah, sambil bekekesahan tampulu betamu di Kapuas. Nah, jadi tadi saran pian gasan anak-anak muda nang hari ini handak jua tuh menjadi konten kreator, tapi kadang-kadang kan masih berpikir supan, masih berpikir, artinya kada bisi HP iPhone misalnya, kada, masih berpikir macam-macam lah. Ya. Sebenarnya kan peluang menjadi konten kreator ini kan artinya bermodal handphone lah. Nah, nah, kayak apa saran pian nih? Kalau menurut aku, ini pendapatku saurang lawan artinya diriku saurang. Nah, jadi amun ibaratnya bubuhan kakawanan anak muda atau artinya remaja, mun handak jadi konten kreator, nang utama, nang pertama, kuatakan niatnya aja. Artinya aku handak belajar konten kreator itu aja. Mun masalah supan itu gampang diatur. Kenapa gampang diatur? Kita lihati, kita lihati konten urang, lawan kita baulah konten, handak maulah konten kah kada. Itu kuncinya, maksud handak baulah konten kada. Mun kita baulah konten, aku handak jadi konten kreator, berarti kita maulah video ini pacang ditampilakan, kada disimpan nih. Ya, ya, ya. Mun kita baulah konten supan, kita tampilakan, tetap aja dilihat urang. Nah itu, di dalam kalambu kita baulah, kita upload, dilihat urang. Jadi percuma kita baulah di dalam kalambu, baik di tangah urang, apa disupanakan pacang ditampilakan. Nah, kan kayak itu. Jadi intinya bila inya handak baulah, gas saja. Nah, jar urang tuh artinya jangan nang ditahan-tahan. Yang pasti artinya jangan mengharap apa baulah konten nih, aku mun baulah konten nih mengharap dapat duit, jangan. Jadi kita baulah konten nih sakadar sampingan. Mun kita misalnya bausaha bajualan, sambil bajualan ulah kayak itu. Mun kayak amang nih mambica, sambil mambica. Jadi jangan mengharap aku baulah konten nih supaya viral, jangan. Kadada itu. Amun mengharap viral kita patah di jalan, putus di jalan. Jadi kita nang alur gawian kita aja kita ulah, siapa tahu karena hari-hari ngarannya tuh konsisten, arti konsisten bahasa kita tuh artinya bujur-bujur dua kali sehari, dua kali sadapat mungkin, kecuali ada kendala nang apa hanyar jangan. Jadi harus dua kali sehari minimalnya. Sakat minimalnya satu sehari apa kayak itu. Jadi tatap diulah. Jadi jangan, yang utama tadi jangan mengharap hasil di konten itu lo. Jadi amun masalah viral tuh, amun kalawasan viral aja. Nah, itu ada aja nang menonton. Ada aja nang nonton, ya, itu. Pak. Nah. Jadi jangan sampai artinya aku supan mun HP kayak ini kada baik. Jangan, kada apa-apa. Aku mengonten semalam HP anu aja, Redmi. Redmi Note 10 ya, tapi mun bahari itu kan mun menukar larang pang, tapi aku nukar bakas jua murah banar. Nah, Redmi aja. Jadi sampai ya wahini Redmi itu masih baik. Jadi ibaratnya nang betakon banyak betakon apa HP. Nang pertama aku mengonten sebelum tampai muha Redmi. Tampai muha kada payu muhaku. Ibarat bajualan tuh kada payu. Imbah tuh berubah ke Infinix. Nah, Infinix sampai wahini ibarat Infinix bisa beseleng-seleng Infinix Hot 50 Pro Plus, Bang. Iya, iya, iya. Jadi pertama nukar Infinix tuh memesan kan belum ada di sini. Nah, jadi berapa tahun, sekitar 2 tahun kah Infinix tuh. ibaratnya keluarnya setahun kah kada tapi ingat jua pang, pokoknya lawas lah Infinix. Karena lumayan ganal anunya ibaratnya. Jadi HP biasa aja tetampian tuh ya, kada usah terkendala HP. Biarpun kada tapi anu, nang penting kita ulah ha, udah itu aja. Yang penting ada gambarnya ya. Ada gambarnya, nah itu aja, yang penting ada gambar. Jangan apa ngarannya, jangan kalah apa ngarannya, apa ngarannya, minder kah jar urang bahasa. Nah, jangan minder lawan artinya, jangan gengsi lawan artinya keluar gambarnya tuh sama aja inya amun yang anu tetap aja ditonton orang. Nah. Pian ya bahari lah kada berpikir kada. Dah. Ya, awalnya. Cuman terinspirasi kaki-kaki nini-nini menghasilkan uang. Jadi cucubaan itu aja. Tapi kadada jua artinya amun aku baulah nih kalau kawa jadi duit, kada jua, artinya cucubaan. Nah, cucubaan kalau kawa. Jadi cucubaannya ulah kadada jua setahun maulah nih nang artinya kadada menghasilkan duit, kada, maksud kada menghasilkan duit, kada mengharap duit, ulah aja dahulu. Karena imbah nang artinya aku menonton sampai habis. Jadi ujar nang terinspirasiku tuh nih. Kita maulah tuh jangan mengharap gajian dulu, jangan. Kita alur aja. Kita pang bausaha 4 tahun, 5 tahun kadada hasilnya. Coba pang ganding lawan itu. Nah, kayak itu. Jadi kita ganding siapa tahu artinya setahun, 2 tahun kawa. Nah, itu jadi wahini ya alhamdulillah artinya amun nyaman kada jua pang aku nih nyaman. Amun sugih apalagi kada sugih. Cuma artinya adalah tambahan daripada membica salingan kayak itu, amun bahasa kita tuh salingannya daripada hasil membica. Ada orang menelpon, "Mang, ambilakan, Mang, tukarakan." Nah, itu. Artinya dengan tampil di media sosial tadi ada nang peluang baru dah. Ya. Nah. Karena wahini zaman medsos jar urang. Kada peduli tuha anum. Sabarataan orang bamedsosan. Sabarataan. Nah, kalau ada pang anak pian misalnya dengan posisi pian hari nang kaini nah, udah ya jadi konten kreator terkenal di Kapuas nah, kaya anak-anak pian. Amun anakku nih artinya masih belum meumpati pang, artinya inya masih apa, acuh aja, acuh, acuh aja. Artinya abahnya biar aja inya, artinya abah jadi konten kreator, aku kaina dahulu aja. Jadi untuk sementara anakku tuh kalau masalah akun ada baakun, cuma kadada ma-upload. Kadada ma-upload. Maksudnya kayak ini misalnya, ini anak kayak itu HP kan, nah, ada-ada aja lah berarti. Ada, tapi inya umpat jua nah, udah terkenal sedikit. Iya, mungkinnya kayak itu pang, tapi inya kada tapi mau anu, kada tapi kada mau apa ngarannya, kada mau dikenal orang lah inya ibaratnya. Kada hakun inya ibaratnya, biasa-biasa aja. Jadi ibaratnya mun siapa lah ibaratnya anu lo, oh mentang-mentang abahnya anu, oh aku nih anak anu, kada inya. Kecuali orang tahu, oh anak anu kah, ih udah gitu ai. Inggih dah nya, gitu ai. Kadada nang modelnya aku nih anak, kadada nya. Ya modelnya tuh ya kayak acuh-acuh ai modelnya kan, bahasa gitu apa ngarannya tuh lah. Tapi kalau misalnya berdiskusi lawan anak-anak pian pang, artinya ini apa nih kira-kira nang, atau misalnya ibu buhan kakanakan kan tapintar pada kita maedit, apa ada, mungkin adalah katanya inya melajari kita jua maedit apa. Kada bisa. Aku otodidak sorangan. Nah, iya. Sakadar belajar di YouTube udah itu aja. Kalau anakku memang artinya sekolahnya tinggi, pintar pada kita kan. Pada kita cuma kan mengikuti handphone iya, apa, apa ini kan, iya kalo. Maedit bisa, cuman aku kada mau minta editakan. Oh, jadi pian ini selama ini mulai dari misalnya ada endorse, mulai dari mengamera, mulai dari konsep sampai mengedit sampai apa pian sorangan? Cuman kalau mengamera, kalau ada endorse kadang-kadang memang memerlukan anak buah. Cuman kalau mengedit aku, karena jadi banyak ai orang betakon siapa mengeditakan anak. Kalau mun anak mengeditakan, parasaku, parasaku saurang ribet. Nah, ngalih, ngalih itu kan imbah dieditakan aku endingnya maisi melihat pulang kena kene kene, nah lalu maisi suaranya tuh ribet. Ada aku ini kan sebelum maisi suara ku tampilakan nang ada di dalam utak modelnya, ada di dalam rancangan kita. Konsep kita lah. Konsepnya ku andaki ingil apa ngarannya, footage, footage, footage kah ngarannya, ku andaki footage, footage. Jadi ibaratnya sedapat rancangan footage hanyar maisi suara. Jadi sedikit-sedikit aja lagi merubah. Nah, itu amun ibaratnya anak maeditakan walaupun inya bisa seahli apapun, rancangan di utak nih belum tak ini, nah lalu walaupun kawa tapi ribet menurut aku. Kalau aku kan sambil duduk di bica santai, apa-apa aku rancang, aku andaki footage demi footage kan ibaratnya. Udah kayak itu, kaina maisi suaranya bila sudah tersusun klip, klip, klip itu ibaratnya misalnya 10 klip. Sudah, guringakan dulu HP, bausaha pulang menarik. Kaina ibaratnya sudah ibaratnya santai imbah kauyuhan duduk pulang, hanyar isi suara. Nah, walaupun kada sepenuhnya, kena bahasa pulang. Iya, iya. Artinya sesambilan tadi lah menggawinya kawa. Ya, sambil-sambil. Kada nang fokus duduk sekaligus kada. Kada. Kalau misalnya amun kita memerlukan anak itu kan sekaligus tuntung, fokus ibaratnya itu aja. Kalau aku kada. Misalnya setengah jam maulah angle putit, belum mengisi suara. Nah, udah kususun kena begawi 2-3 jam atau sajam begawi. Kena waktu istirahat, handak minum-minum, itihi pulang ibaratnya apa seleksi. Bila sudah asa pas, bisa diisi langsung mun kadada ibaratnya gawian, atau bisa begawi pulang udah asa pas hanyar isi suara. Kadang-kadang mengisi suara tuh waktu handak ma-upload misalnya suri, sejam lagi ma-upload sudah itu sanggup aku mengisi suaranya. Nah, kada berubah lagi ibaratnya sudah. Tapi kan waktu putit pertama tuh sudah disusun rapi ibaratnya dari rancangan utak kita, oh ngini angle-nya harus ngini, ini harus ini. Nah, cuma artinya mun bubuhan ikam handak jadi konten kreator, kada usah masalah putit-putit. Satu angkat HP, satu konten, udah kaya itu aja. Nah. Artinya kada usah bapikir aja dulu. Kada usah bapikir. Nah, kada usah, yang penting angkat HP, tampaiakan muha, selesai upload dah. Nah, itu. Kada usah basupanan lah. Ya, aku dulu kaya itu pang. Imbah jar urang napa dari supanakan, kan aku terinspirasi dari situ tadi. Napa disupanakan? Kita baulah di dalam kalambu, kita upload kan minta tonton lawan urang, pacang muha kita terkenal jua. Baik di tangah urang apa disupanakan, urang kadada jua. Muha ikam manguntin, jadi duit kadada jar urang kan. Kada supan kah kadada. Sabarataan wahini zamannya sudah artinya zaman HP. Napa basasupananan? Kita kada mengganggu urang, urang kada mengganggu kita. Bujur. Nah, ini kita kada mengganggu urang, urang kada mengganggu kita. Nah, itu artinya kada usah basusupanan, handak jadi konten kreator. Iya. Nah, jar Amang Beca. Ya, nah. Itu. Nah, kira-kira sampai di sini dulu gin lah. Iya. Ya, kalau kita kisahkan sampai habis kan habis. Kadada lagi nih kita kisahkan. Nah. Ya lah. Nah, tadi jadi pesan terakhir pian nih, guys, atau apa nih kira-kira nang handak jar urang tuh, kata-kata penutup kah jar urang tuh. Nah, Iya. Jadi pantun kalau ada. Oke, oke, bisa. Jadi ibaratnya ini artinya bagi Amang pribadi. Karena Amang nih wahini ibaratnya ujar urang tuh minta maaf pang barataan nih ibaratnya, bukannya Amang menggurui kada. Artinya amun ya bubuhannya banyak pang di sini di Kapuas ini banyak. Artinya kada nang amun ibarat baitung bapuluh-puluh. Mang, kayapa supaya jadi konten kreator? Kreator, Mang, kayapa supaya viral? Mang, kayapa supaya meledak? Nah, artinya mun masalah ngitu kita kada kawa sistemnya hoki-hokian, yang penting wani, wani tadi tampaiakan muha. Karena urang melihat muha kita, amun inya ibaratnya kada katuju, kalawasannya katuju haja. Nah, itu nang pertama mun handak jadi konten kreator. Nya, asa jangan bediam, mun betampai bediam haja kada mau pang. Barang ai nang apakah dipandir, artinya, nah, aku nih handak makan tapi kadada duitnya misalnya kan. Iya, iya. Udah upload. Kaina isuk misalnya, nah, aku nih handak banar nah, anu nah, cuma kada anu lagi misalnya, udah upload. Nah, itu aja. Jadi jangan, artinya jangan apa bahasa asaan tuh, bahasa kita tuh jangan ragu-ragu. Nah, kaya itu. Amun handak jadi konten kreator lawan jua jangan mengharap jadi konten kreator nih, jangan mengharap duit yang pertama itu, jangan mengharap hasil, jangan mengharap gaji itu. Berkarya dulu. Berkarya dulu jar urang tuh. Nah, artinya tampilakan hulu diri kita, apa ngarannya, supaya nikat lah ibaratnya tuh, supaya nikatakan dahulu hati itu, supaya wani, udah wani itu hanyar lanjut kita berpikir, nah, kayapa supaya cara menghasilakan, nah, itu. Itu aja dahulu. Jadi artinya panutupan bapantun, kapahumaan di padang lumpur. Bila kau, ulangi lah, nah, tasalah. Kapahumaan di padang lumpur, hasilnya diulah pupur. Hari ini tatamu konten kreator, mudah-mudahan bubuhan pian kawa terhibur. Amin. Terima kasih. Terima kasih. Ini kita bapanderan, Bujang Bakula lawan Kai Tuha di Kapuas lah. Nah, sekali lagi terima kasih nang sudah menjanaki video ini pas sampai tuntung. Terima kasih nang sudah mensubscribe, me-like, mengkomen, men-share video-video Pakacil Didin. Jua jangan kada ingat jua di-follow, diumpati jua Kai Tuha lawan di Facebook dan Instagram, lawan Mang Beca di TikTok lah. Nah, terima kasih. Mudah-mudahan kita sehatan aja berataan. Amin. Mudah-mudahan kita berajakan aja berataan. Amin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Balalah tarus.